Anao mba ndraiky nahita hoe lycée malagasy zegny a France igny. Zegny raha tsara hitanao hoe ity baka malagasy misy centre-nazy a France igny. Fa nindroa fô misy eto. Satria nintsika tsy ilaindro agny fa le olontsika eto tsy tia vahoaka namagna androso igny fô zegny tia tegna igny fô mandeha agny. Io ray aman-dreny izy oky izandry raha larana bavy-draby Jamrex podcast miaraka amin'ny raha laitsa zo fa Jean Ralemongo karakory anao raha. Malay tsara fo ke magnano mbola tsara antsika jiaby koa zay magnaraka podcast ary magnano mbola tsara anao koa namagna Difriman. Zara lanika ke anao tsy ninonka eko anao fa misy sujet zay tokony ikoragnitsika eto sujet mikasiky problème fampianaragna à Madagascar eto de alohany za mipidriky le sujet zegny tiako zany kanao présenter tegna anao fa za sûr fa mbola misy olo tsy mahay anao azovy tsara anao zegny. Ya merci. Présentation ngamba ataoko fofony tegna agnaragna zegny Gerlin fa nehaizany be sy ny maro azy Jean Ralemongo agnisan'ny nietsiky nagnano fitakiagna tamin'ny 25 septembre fa ny tegna fahaviagna zegny agny Amboromalandy districtny Morvoay zegny lehilahy zanaka boeny zegny lehilahy agny amin'ny province-ny Majinga. Étude-naka zegny de za mianatra ao amin'ny université-ny Diego mianatra amin'ny N7 magnaraka modélisation mathématique niveau master zegny za amin'ny andro. Ny tegna nikahiko anao amizay zegny jo tira la tsy ino fa za nahita zegny misy raha nandalo tamin'ny réseaux sociaux to tsy ino le raha fa misy piasa panjakana zay donc hoe na olo managna ndraikitra amin'ny fanjakana tsy haiko izy zegny ny publier zanany nahazo bac français azonao zay antony nikahiko anao hoe le surtout zay le problème fampianaragna Madagascar eto fa nagnino ro piasa panjakana na hoe ataoko exemple zanaka député zanaka maire zanaka généraly zanaka ministre zanaka sénateur nagnino zero olo tontonoko jiaby to zay zanaka loatra ampianarindreo amin'ny EPP tsy ampianarindreo amin'ny CG tsy ampianarindreo amin'ny lycée fa so ampianarindreo amin'ny collège de France na American High School na ampianarindreo amin'ny lycée française afaka baka amizay koa zanakandreo baka io tsy ampianarindreo amin'ny université ianaratsika naviny ianaratsika io boko université ianarany jeune à Madagascar eto fa andesindreo mianatra andafy agny alors que ro mihitsy managna ndraikitra tokony améliorer fiainagna vahoaka araka fahitavanao izy ino mahatonga raha karaha zegny. Merci amin'ny fanontaniana tegna antony mahatonga raha zegny kiny efa nipotehandreo baka le raha efa hitandreo amizay fa tsy manjary avy amindreo koa mampa tsy manjary izy hoe mba imaginenao hoe zaza mandeha magnano fagnadinam-panjakagna CP amin'ny tany sy makara io dika zegny izy fa fagnadinam-panjakagna amin'ny sima donc zegny izy koa izy andavanandro donc antany feky izy mandeha miandry donc raha io zegny fa nipotehandreo ary raha io zegny fa nataondreo mihitsy hampotiky le fiainantsika le vahoaka madiniky le mpivarotro agna ndraiky rabe alagnatsiny nipotehandreo de zanakandreo amizay tsy tiandreo potika amin'ny raha igny ampianarindreo amin'ny école manjary fa nitsika le tsisy moyen zegny tsy maintsy potiky fogna amin'ny le izy fa nindreo amizay zegny alefandreo amin'ny manjary ary ny marigny raha volagninao zegny tsy ary ny presque zegny le reo fanjakagna aby mandeha mitsakandafy satria efa simba zegny le système éducatif eto Madagascar indrindrandrindra eto de tsy tiandreo zegny zanakandreo zegny ho simba niveau ho ambany zegny le capacité-nazy de voatery zegny izy tsy maintsy alefandreo mitsaka andafy agny ary raha io zegny kiniandreo natao haindreo ny magnatsara zo fa tsy ataondreo maro zavatra tokony hatsaraigny aminazy indrindrandrindra au niveau ny collège ndraiky lycée EPP zegny tokony hatsaraindreo problème ino kofa mandeha ro mandeha amin'ny assemblée agny ohatra ataontsika député ro kofa mandeha manangatagna agnatsara karamandreo ro manangatagna izy koa andeha agnatsara fampianaragna zegny ro fa tsy d'accord edy amin'ny raha satria nagnino haindreo zegny koa ohatra hoe manjary fampianaragna eto manjary raha jiaby handroso baka Madagascar aty or amizay tsy tiandreo samby havitro zegny vahoaka jiaby fa nindreo ndraiky la famille-ndreo fô tiandreo havitro zegny hitako antony mahatonga raha ataondreo le raha zegny le fampianaragna mihitsy zegny hoe fa kiniany potehagna zegny fampianaragna zegny kiniandreo nipotehindreo fa famille-ndreo ndraiky zegny tiandreo hivoatra ndraiky hanjary fa le zana-bahoaka zegny le sasany zegny tiandreo fa maty karaha hoe tsisy tiandreo hidépassereo feky zegny amin'ny Madagascar ty fa ireo igny fô zegny tadiavindreo hanjary zegny. Question-naka amizay etanao tony volagna fa hoe tsy haiko mangala CP volagninao tsisy table banc tsisy tableau tsisy l'école misy l'école tsisy riba tsisy tafo de izoma hoe amin'ny district misy ro l'école igny hoe tsisy fanjakana sa tsy hitany fanjakana sa hoe misy hoe finanagna vola araka tsy tokony izy zegny ataon'le mpiandraikitry l'école donc fivolagnako izy donc ro miandraikitry le secteur igny zegny
tany jiaby Madagasikara misy fanjakana. Izy koa fa misy chef de foko-tany efa fanjakana. Misy fanjakana agny. Ary zo regny ndreo maventy avy aty. Fa ny problème le olontsika ataoko ohatra amintsika zanaka varotra zegny ohatra Dego, olo Dego 3 regny. Azao moa le olo Dego 3, olo teraka ta Dego izy fa izy amizay zegny mipetraka amintsika Antananarivo aty. Ireo amizay zegny à chaque fois raha andeha alefa agny bloqué ndreo. Karaha ohatra ataontsika hoe amin'resaka hoe igny misy député ny place igny fa zay chaque fois zay raha mandeha agny zegny tsy tonga amin'ny tany tokony andifasagna izy fa hoanindreo. Ataoko ohatra zao miresaka fampianarana, izy alefa ny ministère igny mangala anjara anazy ohatra Direny, mangala anjara anany chef Cisco, mangala anjara anany chef Zap, mangala anjara anany directeur, vita. Ohatra andeha amboaragna exemple zao vola andeha amboaragna l'école zegny alaindreo le vola. Évidemment, samy mangala en fait raha zegny tonga amin'ny farany igny tsy mahavita le raha lany. Zegny mahatonga zo le raha zegny misy financement avy ambony avy aty fa tsy hita tany anjavogna. Zegny zegny fahitavako le raha. Ary matetiky koa zegny izy io koa zegny à la fois koa raha tsy zavan'ny fanjakagna feky. Magnino moa amintsika eto zegny isan-taogno misy recrutement de force fo. Nefa hoe zavinao amizay miresaka fampianaragna tsy zarizary. Misy fikarakaragna hoe fagnomezagna ataoko ohatra fa miresaka force fagnomezagna fitaovam-piadina isan-taogno. Hitantsika. Magnino amizay ndraiky atsika tsy mba hoe misy table banc, tableau, hoe boky amezagna karaha regny. Nefa rô zegny isan'ny taogno ndraiky misy fogna misy LFR zegny ho an'ny député ataondreo magnatsara placendreo fogna ohatra autorité jiaby. Ke aminakahy zegny raha kiny atao feky le raha. Fa izy io zegny misy raha mandeha agny fa tsy tonga amin'ny place ny tokony anovagna izy. De corruption zay raha tianao volagnina eto zegny. Corruption évidemment. Satria zegny ohatra zegny ataontsika misy école amboary zegny amintsika asa ataontsika hoe asa ohatra zegny Sadjoa vato agny. I raha igny alefa vatiky miala avy amin'ny ministère zegny ohatra hoe vola igny vatiky itsy tsy mandalo izy igny samy mangala. Ohatra agnamboarantsika hoe tragno 20 mètres carrés eo fo raha tsy hainao en fait du compte igny tsy ampy zara 10 mètres carrés fogna raha satria mangala zegny tokony tegna problème am'le raha zegny le olo tsika maventy mpisolo tegna fanjakagna le antoeragna ary vo raha tsy ambarandreo fitondragna mpanjakagna aty hoe raha tsy manjary fa takotakofagna. Anao zao ohatra hoe atsika zao andeha hoe ato tany misy école tsy manjary igny école ratsy be tsisy table banc jamais ministère ambarandreo igny fa tsy maintsy indesindreo amin'ny école tegna tsara amin'ny place igny zegny avonindreo zegny raha igny. Dikan'izay zay exemple zao ministre d'éducation nationale zegny izy tsy au courant hoe fa vita l'école fa tsy vita fa niendreo le rapport alefandreo aminany na rapport vente zay zegny hoe accepteny fo. C'était zegny le manko zegny le communication ndreo zegny le fagnaraha maso le raha amitsy zegny tsisy. I raha alefandreo agny avô le raha tsy azondreo. Ataoko ohatra fogna amin'ny université nagnandefa marana alefan'ny colonel Michael fa jusque zao ty maro raha regny tsy hainao feky nimboany. Dika zegny le fagnaraha maso zegny tsisy. De ro agny amizay koa mavandy vita izy ro nefa raha igny tsisy nandeha amin'ny tany tokony ho izy. Dika zegny ro zegny samy misy adisoagna aby na am'le autorité-tsika agny na am'le vaty ifotony. De fagnontaniagna anakah amizay agnatin' zegny raha lahy anao teboka nivolagna fa le raha zay tsy avy agny. Eto amizay zegny amin'ny fampianaragna fo io l'école tsisy raha manjary nefa vola miboaka ro autorité zay hoe miandraikitry le domaine igny exemple ajo tsy mahavita raha ataondreo ro ma tsy saziny lalagna tsisy lalagna zay hoe fa fôto baka zanakandreo fa tsy miantra ao déjà zay zegny zanakandreo fa tsy miantra ao io zay tsisy lalagna zay magniagna rô zegny hoe amin'ny détournement zegny ataondreo zegny par rapport am'le asa tokony andeha atao amin'ny l'école igny tsisy lalagna zay magniagna rô na magniagna chef Cisco magnano détournement magniagna hoe men na draine sy jiaby igny. Izy io zegny misy lalagna fa zonao izy koa raha kare izy koa tsika madiniky haindreo mampiatra lalagna fa koa amindreo maventy io tsisy raha be. Izy koa ohatra ataontsika hoe za zo aty misy dégâts nataoko lombolombony migy igny rô magnindry atsika lombolombondreo plany fa izy koa olo maventy nagnano dégâts karaha torty igny rô mandeha mizaha lalagna. Koa fa olo maventy zegny le raha zegny tsy appliquendreo zegny lalagna. Dika zegny a Madagasikara eto lalagna io hoan'ny antsika madiniky fomba fa tsy hoandreo maventy zegny le problème a Madagasikara. I raha jiaby misy lalagna ro zay fampiaro maventy io zegny samy maventy samy fampiaro satria izy io koa appliqué igny rô fogna tapaka sotra déjà izy mivolagnintsika igny zanakandreo tsy agnatiny ao
rô zegny tsy tia salofa eky am'le izy satria ataoko ohatra fogna hoe izy koa mba zanakandreo mipetraka amin'ny université tsy manjary io haindreo fogna hoe karakory zegny condition de vie-nay agnatin'izao. Ataontsika ohatra fogna ministère de l'éducation nationale zanakanany izy koa mba mpianarigny magnano BPC na CP amin'ny tany tsisy lafiky tsisy table banc, izy koa marary aminazy mahita zanany io haindreo fo magnamboatra azy io ary haindreo fo koa mampiatra lalagna aminany fa eto zegny lalagna zegny hoantsika madiniky fa tsy hoan'le rô maventy zegny mihitsy zay magnasintaka zanakandreo zegny agnatin'le situation tsy manjary fotony fa haindreo fa raha tsy manjary tsy ankatsara haindreo le raha fa nindreo fo zegny adoso igny zay solution hitandreo zegny nindreo fo zegny zanakandreo fo zegny adosondreo agnatin'ny situation tsy manjary lesaka fampianaragna raha volagniko zay eto koa raiky question naka fa nagnino basy leraka généraly ministre marary sénateur marary député marary mandeha mita à Maurice mandeha mita la Réunion mandeha mita en France tsy ako en Inde tsy ako Thaïlande agny reo mandeha mita igny ndro nagnino ma izy koa zegny i-améliorer ndreo hôpital eto de samby ao zegny olo jiaby miaraka mita igny nany satria reo mihitsy zegny miandraikitry vahoaka fa nagnino reo tsy magnano karaha zegny izy boka raha volaniko zegny raha kinefa nataondreo tsy nanjary ataoko hoe satria matetiky zegny koa fa hoe andeha tsakandafy marary hoe tsy ampy fitaovagna magnino edy ma rô koa magnafatra fitaovagna ohatra hoe koa tsy ampy spécialiste magnino rô koa hoe magnafatra spécialiste io zegny raha efa kine ataondreo rô ne haindreo le raha ao ne tsy manjary zegny mahatonga rô mandeha mitsaka mandeha mitsabo alendreo lavitra zegny mandany vola mitsabo haignindreo andafy tsy do zegny hagnampy matériel amin'ny hôpital be io zegny fa tsy tokony atao hoe hôpitaly mbahoaka hôpitaly mpanjakana fa tokony atao hoe hôpitalin'olo mijaly zegny raha tokony agnaran'izy io hôpitalin'olo mijaly zegny tokony agnaran'ny hôpitaly aby regny fa tsy hôpitaly mpanjakana satria fanjakana akesiny vao hoe vahoaka fa rô mpitondra ao zegny le olo maventy rô tsy andita ao ataoko ohatra fogna ministère en santé izy ao koa marary io tsy possible andeha hitsabo amin'ny CSBD zegny satria nagnino agny zegny tsy complet matériel hainy raha zegny fa alendeny zegny hoe mandeha mitsabo andafy izy tsy do zay hagnano fagnampiagna ndraiky tosiky fagnatsaragna i raha io alendendreo zegny mandany vola rô mitsakagny ary zegny problème eto haindreo problème lendendreo zegny mirivagna antany hafa fo tsy do zay hamaha olagny ke zegny mahatonga zo zegny ny tokony ho izy ohatra ataontsika hoe amin'ny hôpitaly ko marary ministère ny santé zegny tokony amin'ny CSBD izy tsabony jusque izy janga hitahitavany tsara karaha zegny koa ohatra hoe amin'ny fampianaragna ministère de l'éducation nationale zanany mihitsy ampianaranao amin'ny EPP amin'ny tany tsisy table tsisy tableau mianatra ambany karaha io ohatra koa ataontsika hoe ministère de l'enseignement supérieur tokony zanakandreo mianatra amin'ny université mpanjakana ary mipetraka amin'ny campus ampijelina ndraiky bourse koa ary tegna hoe izy koa fa fangalagna bourse milahatra karaha olo jiaby fa tsy zegny nindreo alefandreo l'extérieur évidemment amizay le raha zegny zanakandreo tsy mijaly agnatiny rô zegny tsisy réaction feky am'le raha hitandreo normal fo zegny mahatonga le izy avô koa tatitra avy amindreo zegny asa hoe bon ato simba hôpitalinay aty tsy mavita afaka tsy afaka anaovagna opération zegny ny raha tegna mission tatitra alefandreo agny mavita magnanaovagna opération raha tiky c'est normal amizay izy zegny ça va maraha io satria izy tsy nitsabogny tao izy koa nitsabogny tao za zao ty hitanao za tamin'ny classe de za mbola lycée nahita mihitsy hoe mpianatra sarotro mathématique zegny au niveau ny classe de première C nagnano examen amin'ny ambany karaha io tsisy amrapaka karaha io tsisy table raha ny volaniko hoe mba izy koa mba natao karaha ty ministre za hoe zanakanany io malaky voavaha edy io satria marary aminazy raha fa io koa raha tsy marary aminany io tsy voavahany ary io tsy amboariny raha zegny mahatonga ny raha eto ary tsy mampandroso Madagasikara ty ino avy amin'ny fondamentalitsika agny tsy voamboatra base agny ny basetsika eto fampianaragna i fampianaragna koa tsy voamboatra i saseregny ary io tsy mampandroso azy zavinao ma eto anao zegny hitanao zegny olo koa fa hoe mpiasa mpanjakana zegny amin'ny force debaby satria mahampy karama fa mpampianatra agnisan'ny asa tegna ratsy karama ary zavinao zegny hoe misy olo zegny hoe à la fois zegny izy sady mpampianatra mpagnarato noho nino ratsy karamanany alendeny izy mandeha agny nefa vokadratsiny igny le zaza malagasy mihitsy zegny tsy ampy zegny le fagnabeazagna tsy ampy le encadrement lasa zava-pogna or rô jiaby io
ary tsara hoentsika zegny frère ministère ro jiaby io sénateur député maire raha volagnintsika to jiaby igny olo jiaby général aby igny tsy tonga tamin'ny place koa tsy nandalo tamin'ny fampianarana ke magnino fampianarana atao tsinitsino ohatra député amin'ny tany misy olo nagnano examen amin'ny ambany igny tamin'ny CP igny izy tsy tonga député teo koa tsy nandalo taratasy ty nama fa magnino basy izy koa fa tonga assemblée tsara mba mivolagna hoe aminay igny tsisy table banc i école ianaran-tsaikinay fa izy ka raha mitonga agny ndraiky fa hoe misy volavolan-dalagna mikasika volan député manangan-tagnana rô raha karaha zegny hitako hoe agnisan'ny tsy mampandroso Madagasikara ty hoe zanakandreo famille-ndreo tsy miaigna agnatin'ny problème le vahoaka fa zay miaigna agnatin'ny problème toetra zany vahoaka amizay tsy regny amizay ia eto amizay koa zay fagnontaniagna anakariky par rapport amle système misy izy boka volagninao teo hoe fa le raha lefa baka ty tsy avy agny lavitry loatra donc hoe fotony anao koa mangala ologno zao ty Antananarivo eto aza juste ira fa presque commune Antananarivo eto fa tsisy l'école tsisy table banc zegny fotony mariny fanjakana araiky lavitry be tsisy table banc lavitry fanjakana aminao zegny ino zay solution zegny mba hialatsika agnatin'ny raha zegny fôto zegny any situation mariny fanjakana jiaby bien amélioré fa situation lavitry fanjakana jiaby hitanao médiocre solution naka amin'izay tsotra fô i koa tsy tafapetaka atsika i du état mba magnome fahefagna antsika amin'ny faritro izy io nefa misy eto système misy amintsika eto efa état unitaire décentralisé fa application anany io zegny tsisy mato misy maire any amintsika agny regny nefa mpitondra fanjakagny fa magnino marô tsy amezagna budget raha mahampy eto koa raha magagy budget commune urbaine d'Antananarivo mitovy amin'ny faritry tsy misy firy nefa problème zegny nindreo eto voavaha jiaby satria kofa mivolagna eto ary zegny raha matetika izy kofa mivolagna Antananarivo est égal Madagasikara tsy marigny misy Madagasikara de goagny mbala Madagasikara koa toliaragny tsy Antananarivo fo eto ary zegny koa raha volaniko afatra anaka mandeha amin'ny le amintsika mpitondra fanjakagna oka le fanompoagna fahefagna fanompoagna olo Antananarivo fa tompoa vahoaka ny fidianao ndraiky nagnapetraka anao place io satria irô zegny heverinao fa hoe igny zegny nagnapetraka rô nefa olo agny amintsika igny nagnapetraka raha ke solution avy aminaka zegny mila le faritry mizaka tegna io zegny na état fédéral na province autonome i koa tsy mipetraka raha zegny koa tsy managna fahefagna atsika amin'ny faritra egny izy ça c'est rien donc mbala pitovizinao taloha fa hoe Tananarivo est égal Madagasikara zegny mahatonga za matetiky mivolagna hoe io zegny mila mba hazontsika amin'ny faritra egny tegna fahefagna feno mampandroso ny faritry misy atsika satria izy koa olo Tananarivo eto tsy aharaka problème-n'olo androy egny sy haindreo raha agny satria même olo androy koa za tsy manapaka anao fa olo androy tsy may problème tsika zegny mahatonga olo izy ty presque faritry mitatata alifasy état fédéral ino ambaranao satria izy koa mba mipetraka mahazo fahefagna feno atsika agny atsika amin'ny région tsika agny may problème tsika agny région androy egny may problème ndreo androy egny fa tsy possible olo Tananarivo tandeha agny amin'ny diana agny lavitra ane agny tsy possible olo eto ahera agny amin'ny faritry anosy sy ny tariny ke zegny ny raha hitako solution aminazy mila faritry mizaka tegna na province mazaka tegna Madagasikara jiaby eto fa koa tsy zegny izy raha ataontsika eto zegny essuyer fo satria tsy tonga amin'ny place andeha anaovagna azy i raha koa miala Tananarivo eto fagnampiagna io miala tsara eto fa io tsy tonga ataoko ohatra fô panneau solaire amezagna université jiaby miala taty koa panneau solaire igny jedagna tariky fa niinstalle azy tsy hita nanjavogna ampotony io amin'izay tsy hainao amin'izay nagnaia raha igny ary ministère ty amin'izay tsy mahazonogna hoe raha igny ma manakory fa izy tonga agny fô ny hainy izy amin'izay koa ma tsy magnano suivi le raha alefandreo izy koa mba ataondreo suivi hoe tegna tonga agny marigny mipetraka tsara ataoko angambe milamigny ary mahazo table banc ko établissement jiaby fa le raha zegny le tsisy fahefagna feno zegny hoantsika amin'ny faritra zay le hita fahitavanao ary karaha jiaby nikoragnitsika to amizay zegny raha lahy zegny zay ino zay mba hitanao hoe solution zegny hoe na afatra io na conseil tsy haiko hoe mandeha amin'ny mpitondra mpanjakana zegny surtout le mpitondra mpanjakana tsy managna pitié zegny amin'ny vahoaka satria rô tsy mitahindreo agnatin'ny l'hôpital itahan'ny vahoaka madiniky egnindreo avô rô tsy mampianatra zanakandreo amin'ny EPP ianaran'ny zanaka vahoaka ino zay mba hoe afatra anao zegny amindreo mpitondra mpanjakana magnano mentalité karaha regny olo rô tokony miaméliorer condition de vie ny vahoaka boko zanakandreo mianatra agnatin'ny l'école ianaran'ny vahoaka rô mandeha magnasintika zanakandreo mianatra amin'ny collège de France lycée française American High School so zay mandeha ampianarindreo andafy zanakandreo adosindreo eto
Yeah. ino zegny zay mba afatra anao message naka tsotra fô ho an'ny ataoko angamba ataoko rangova amintsika nintsika avy amin'ny faritra igny ho an'le olo mpitondra agny mba basy eky fanompoanareo mpitondra Tananarivo fa vahoakanareo tompo egny fa tsy olo baka Tananarivo atiky fa vahoakanareo agny ane ny olo nagnapetraka anareo eo de ho an'ny mpitondra fanjakagna zegny mba ataovanareo suivi tsara i raha alefanareo fa izy io tsy tonga agny karaha lasa maragnambo ndesigny koera zegny raha io niala amin'ny place teto fa tsy tonga amin'ny tany tegna tiany ndesigny azy zegny raha io détourner raha io ya eo fô raha manjavogny tsy hita de vao koa zegny afatra nagago ho andehantsika jiaby amin'ny faritra atsika mba sahia zalahy mitaky ny zavatra mararintsika agny fa basy eky solelaka atsika isaka teteky indrindra ho antsika mpitondra fanjakagna mba basy eky solelaka fa mba ataovy ny zavatra tegna izy efa fanavozagna zao ty ko mba misy ny raha mararinay ambaragny fa aza atao izy io karaha zegny normal fo agny satria mararintsika baka amin'ny faritra iny tsy ampitandreo aty io ka le volagnan'olo solomba vambahoaka tsy tokony solomba vambahoaka fa solo kibombahoaka satria mihinagna fô mihina zo raha tokony ho an'ny vahoaka zay ho an'indreo ho an'ny vahoaka ho an'indreo ary zegny mahatonga misy publication nataon'olo tamin'ny FB to ataondreo biky be zegny le olo mpisolo vavavahoaka satria tsy misolo vavavahoaka rô fa misolo kibony vahoaka mihinagna fô rô avô misolelaka amin'ny mpitondra ary zegny raha volagniko hoe aminareo mpitondra fanjakagna mba basy eky fanompogna fahefagna fa vahoaka tompo anareo jiaby mpiasa mpanjakagna io mpiasam-bahoaka fa tsy vahoaka koa anaovanareo atsiramby zegny ma ny hafatra tiako apita ho an'ny atsika jiaby de hafatra magnaraka an'izay koa ho antsika tanora sahia mandeha andraikitra indrindrandrindra atsika mpianatra efa fotoagna amin'ny fanavozagna zao tiky mba mandraisa andraikitra koa atsika amin'ny zavatra misy eo koa ny mpampianatra jiaby indrindrandrindra ministère ny fampianarana zahavo ny raha io fa io koa mbala tsy zavantsika fa problème resaka éducation à Madagascar eto itina karakory zegny fampanantenagna ndraiky propagande ampandroso Madagascar teo io tsy androso zegny satria io ny base ny resaka fampianarana ary zegny natonga ny France nandeha teto raha voalohany poteny efa resaka système éducatif ary zegny io mbala resaka colonisation foana io agny tsaraindreo anao mba ndraiky nahita hoe lycée malagasy zegny a France igny zegny raha tsara hitanao hoe ity baka malagasy misy centre anazy a France igny fa nindreo fô misy eto satria nintsika tsy ilaindreo agny fa le olontsika eto tsy tia vahoaka namagna androso igny foana zegny tia tegna igny fô mandeha agny ke zegny tokony matavela atsika ke mba entanigna atsika jiaby samby andraindraikitry tandrifetsika jiaby raha lahy Jean Ralemongo tegna ny afapo za amin'ny explication par rapport am'le fagnontaniagna jiaby magnitikitiky za zegny tamin'ny resaka fampianaragna teo surtout resaka fanjakana tsy mandeha andraikitra teo de nareo mizaha zay koa zay anjaranareo magname suggestion agnatin'ny commentaire par rapport am' raha jiaby mikoragny Jean Ralemongo teo zay fa maro pertinent raha nambarana ty fanjaranareo mandiniky izy peace anareo jiaby merci